Tá bhíonn seo gCorcaigh anú chun dul mbun Gníomh díchoilínithe. Tá an chathair brach le comharthaí sráide a thugann ómós do Imperial chasna. Cé gur néir muintear Corcaigh go rebelúnaigh sin tá ómós tugadh doing chlanríoga chasna inar chathair go fóil. Mullen Baineadh Lúna Lí agus Misneach go chóir laochra Gaeil agus poblachtánacha a chur n-áit anmhacha na choilíntóirí seo. Is anam union key a léiríonn an scris cultúrtha. Tugtar ómós de acht an Aontas ochtógus a héin. Reachtaíodh é seo for réig le Parliament na hÉireann na níag éirí amach 1798. Dúirt lucht cóchta hasanna go grothófaí aontacht, ach an áréire is tuile den chur faoin cos a bhí a gceist. Déanann anam nach chéamh comóra ar an imiriú bunreachtúil. Ní léirú é an tanam ar na daoine a bhear, a dibrig, nó a leabhar sa cheantar seo. Cá pádraig ó chúnacháin a rugach gCorcaigh in 1932 a héal mbun obair I gcuine torra an impiriúlachas. Ba dhéagar sóir Gaeilge é a rinne feachtasaíocht ar a son I gúil seomraí board agus ar na sráideanna. Chuireadh in Gníomhaithe é sa chuireadh in 1956 de bhar cheasamh poblachtánacha agus cá sé seall sa phríosún arís sa 1970. Nuair scaoileadh saor cinn sé ar an Gaeilge a dhéanamh níos feiceálaí agus a chur lá an éanaig in dhéalagar na cathrach agus an chunta. Chuir sé an chomharthaíocht gáthangach an cinn go mór agus bhí lámh aige manú Gaelscoil ar fud chug go mún. Rinne sé a réanú ar an glór a rinne ach an Aontas iarracht le chur faoin cos. Anamníodh sráid Albert in níag an Prince Albert tar éis dó féin agus an bhanrín Victoria cuairt in 1849. Agus an téir ag folingt den gorta mhór chu an chlanríoga cuairt áfasach ar éireann lán de theo agus searmanas. Tugann an tanam seo ómós don riachas, níd an gnáfabal ná an daoine a dibrig ar thaobh na habhainn agus a dulling faoi rial hasanna. I gcuireadh leis an méid sin cha Muriel Maximna a héal ag obair go díográsach ar son na daoine. Rugach gCorcaigh in 1892 agus chuaigh sí leis an gníomhaíocht cléach poblacht. Clach sí ballríoch le chunar na Gaeilge agus cumann amán. Ina dhéag bhás tréalach Maximna, chuaigh sé mbun feachtasaíoch go hirirnáisiúnta. Bhí sé chun cinn I bheachtas na Stát Aontaithe agus an baras. Frid sí ar son an ceartas I gcuine na héagóra agus seaach sí leis na hibrithe agus cuismhíntar an domhain I gcuine locht an cheannas. Anamníodh bóthar Victoria ar an manríon darnóig, banríon an gharta. Ba chomórach é seo ar an gcóirt ríoga in 1849 agus ba chomóra é chun ómós a léirú de órdrás na himpracha. Ba iarracht é anam nó an bhóthar chathair éireannach a iompú ina chathair dhílis sasanach nó ar a leid seoníonach. I bhallart a bhí ar an bun ag lesaí Paisabara a rugach in 1893 ba chur in ardifig an fuist in 1960. Thug Seán McDermott ardú céime de agus dumpar sí tachtarachtaí agus armlón I mhaol bás le ling na réimhlóda. Ina dhéag an éirí amach, chuirigh sí le fás cumann na man ó 70 go 600 chréamh. Bhí sí ina stróthóir cumann na man ar ball, agus chuaigh sí mbun obair dhéanúil chomá. Bhí sí mar chathairlach ar cumann cruise dearga na hÉireann, chuirigh sí le teifig agus bhí lámh aici mbunú gorta agriocht a thug cúnamh do dhaoine stugtha san Afric. Tá sé nach mór deimlína ó tarraingíoch ar an ard éagóir seo I ddéireach gCorcaigh. Cuireann muoine go chóir aig a thabhairt ar an gceist seo arís, agus go leagach an chóir a cathrach policy díchoilínithe síos chun fáil a réige le smáil na himpireacha inar gcathair.